Dostlar selamünaleyküm. Cumhurbaşkanı Erdoğan Salı günü kabine toplantısından sonra çok önemli bir konuşma yaptı. Ve bu konuşmada özellikle iki devlete yüklendi. İran ve İsrail. Her ikinizin de ne yapmaya çalıştığını biliyorum. Planlarınızın da farkındayım. Hepsini bir bir yerle bir ederim dedi. Yani onları tehdit etti. Uyarısının belki de en önemli kısmı terör koridorunu yerle bir ettik. İkinci bir koridora müsaade etmeyeceğiz deyişi oldu. Yani önemli bir konuşmaydı. Bu yüzden bugün bu konuşmayı analiz ediyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan İran ve İsrail'e nasıl posta koydu? İzin vermeyeceği yeni bir terör koridoru planı mı var? İsrail Türkiye'ye rağmen yeni bir koridoru hayata geçirebilir mi? Bugün bu tarz soruları cevaplıyoruz. Ama başlamadan kısa bir hatırlatma yapayım. Bu tarz içerikleri seviyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bölgemiz gerçekten siyasi anlamda her şeyin yeniden yapılandığı bir dönemden geçiyor. Kartlar yeniden karılıyor denir ya. Herhalde bu bölgede kartların bu derece karıldığı bir başka dönem dünya savaşlarından sonrası filandır. Şu an farkında değiliz. Olay biraz daha örtülü şekilde oluyor. Ama tam olarak böyle bir gerçek söz konusu. İşte bu yüzden bu dönemde atılan her adım, uygulanan her politika, yapılan her açıklama ayrı ayrı önem kazanıyor. Ve tam böyle bir ortamda Cumhurbaşkanı Erdoğan dikkat çeken açıklamalar yaptı. Salı günü kabine toplantısından sonra bir konuşma yaptı ve iki ülkeyi kısmen üstü örtülü şekilde hedef aldı. Biri İran, biri İsrail. Tabii ki konuşmanın konusu Suriye'ydi. Suriye'de yaşananlar Türkiye'yi bu konuda ciddi anlamda söz sahibi haline getirdi. Şu an Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Suriye konusundaki ağırlığı dünyadaki herhangi bir liderden kat kat fazla. O yüzden Cumhurbaşkanı Erdoğan bu konularda konuştuğunda aslında sadece Türkiye'ye hitap etmiyor. Bütün dünyaya mesaj veriyor. Yani şu an analiz edeceğimiz cümleleri aslında bize değil, dünyaya yönelikti. Öncelikle konuşmanın İran'la ilgili kısmından başlayalım. İlk uyarısını İran'a yaptı. Şu ifadeleri kullandı. Özellikle Suriye konusunda kimi aktörler Türkiye'nin sabır taşının direncini sınamak yerine dostluğunun kıymetini bilmeli. Buna göre söylemlerini ve politikalarını ayarlamalı, örgüt gibi değil, devlet gibi hareket etmelidir. Suriye'nin kalıcı huzura ve istikrara kavuşmasına kim engel olursa açık söylüyorum, karşısında Suriye hükümetiyle birlikte bizi de bulacaktır. Burada uyarılan, açıkça kimi aktörler diye bahsedilen devlet elbette İran. Çünkü İran gerçekten Türkiye'nin sabrını zorluyor. Sürekli Türkiye'yi eleştiren, Türkiye'nin Suriye'deki varlığını eleştiren açıklamalar yapıyorlar. Ve bu açıklamaların tonu çoğu zaman düşmancı oluyor. Yani sadece bir eleştiri değil, çok sert söylemler kullanıyorlar. Ve bu söylemler artık Türkiye'yi ciddi anlamda rahatsız etmeye başladı. Uyarı bu yüzden yapıldı. Aslında bugünlerde Türkiye ile İran'ın arasının iyi olması gerekiyor. Çünkü İran tarafından yapılan açıklamalara bakılırsa şu an ABD'nin İran'a askeri müdahalesini engelleyen biziz. Türkiye'nin bu konudaki pozisyonu için İranlı yetkililer teşekkür açıklamaları yapıyorlar. Ama dediğim gibi Suriye'de çok canları yandı ve bu yüzden İran'ın Türkiye karşıtı açıklamalarını anlamak mümkün. Çünkü Suriye'de yaşadıkları kayıp sadece Suriye'yi kaybetmek değildi. İran, Türkiye'nin Suriye zaferiyle birlikte çok büyük kaybetti. Şii hilali diye adlandırdıkları politikaları resmen çöktü. İran, normalde Suriye, Lübnan, Irak ve Yemen'deki Şiiler üzerinden bir hilal oluşturmuş ve bölgeyi kontrol altına almaya çalışıyordu. Suriye'deki kayıpları bütün bu politikanın yerle bir olmasını sağladı. Türkiye'nin müdahalesiyle birlikte Suriye'de tutunamayıp geri çekildiler. Buradaki geri çekilme, Irak'ta da onlara güvenen güçlerin güvensizlik yaşamasına neden oldu. Ama esas kayıpları Lübnan'da oldu. Çünkü Lübnan Hizbullah'ıyla kara bağlantılarını kaybettiler. Son dönemde iyice kabuklarına çekildiler ve Yemen'i de ortada bıraktılar. Böyle olunca 10 yıllık Şii hilali hayali yerle bir oldu. Tabii ki bunun çıkış noktası da Türkiye'nin desteklediği güçlerle Suriye'de yönetimi değiştirmesiydi. İşte bu yüzden İran her fırsatta Türkiye'ye kin kusuyor ve Suriye'de kaşıyabileceği bütün sinir uçlarını kaşıyarak istikrarı engellemeye çalışıyor. Şu an eminim ki Suriye'de Türk istihbaratı ile İran istihbaratı arasında ciddi bir mücadele yaşanıyordur. Haberimiz bile olmadan İran'ın ne istihbarat ajanlarını tutukluyorlardır bizimkiler. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kabine sonrası yaptığı konuşma zaten İran'ı uyarırken bu gibi mücadelelerin de gün yüzüne çıkışı anlamına geliyor. Yani kısacası Cumhurbaşkanımızın ilk hedefi İran'dı. İkincisi ise İsrail oldu. Ona geçmeden önce şunu belirtmekte fayda var. Bu açıklamalar bile tek başına Türkiye'nin büyüklüğünü göstermeye yeterli. Bir yandan ABD'nin planlarını bozuyorsunuz. Bir yandan Rusya'yı Suriye'den gönderiyorsunuz. Bir yandan İran'ı kovarken bir yandan da İsrail'e çatıyorsunuz. Ve tüm bunları yaparken yapayalnızsınız. Size destek olan yok. Sırtınızı dayayabileceğiniz bir güç yok. Ne adım atarsanız atın tek tabanca. En son gördüğünüz işte Türk devletleri bile Güney Kıbrıs'ı tanıdı. Kuzey Kıbrıs davasında bizi sırtımızdan vurdular. Türkiye'nin dış politikada attığı adımları değerlendirirken bunu göz önünde bulundurmayı unutmayın. Türkiye yaptıklarını her zaman düşmana rağmen yapmıyor. Bazen dosta rağmen de yapmak zorunda kalıyor. İşin en acı kısmı bu. Ve işte böyle bir ortamda son yaptığı açıklamada Cumhurbaşkanımız İsrail'e çattı. Konuşmasında şu ifadeleri kullandı. Terör koridoruyla Suriye'nin parçalanmasına nasıl müsaade etmediysek başka koridorlarla bu ülkenin bölünmesine de aynı şekilde izin vermeyiz.
Tekrar ediyorum. Suriye'de 8 Aralık öncesine geri dönüş diye bir ihtimal ortadan kalkmıştır. Konuşmanın İsrail ile ilgili olan tek kısmı da bu değil. Ama konumuzla alakalı olan kısım bu, o yüzden bu kadarını paylaşsak yeterli. Burada Cumhurbaşkanı Erdoğan önce yerle bir ettiğimiz planlardan, sonra da yeni, benzer bir plandan bahsediyor. Öncelikle Suriye'yi terör koridoruyla vurmaya çalıştılar. Suriye'nin kuzeyinde Irak'tan Akdeniz'e kadar uzanan bir koridor açacaklardı. Bu koridor terör örgütü PKK'nın kontrolünde olacaktı. Bu şekilde birçok çıktı elde edeceklerdi. Öncelikle terör örgütü Akdeniz'e ulaşma imkanı bulacaktı. Böylece hem Suriye'nin hem Irak'ın zenginliklerini buradan satabileceklerdi. Daha da önemlisi, burada Türkiye'nin önünü keseceklerdi. Suriye'yi düşünün. Şu an birçok devletin burada hedefi var. Ama özellikle İsrail burada Büyük İsrail'i kurma hayaliyle yaşıyor. En büyük engel ise elbette Türkiye olacak. İsrail güneyden Suriye'ye girdiğinde kuzeyden Türkiye buna elbette müdahale edecek. Müsaade etmeyecek. Terör koridoru gerçekleştiğinde bu müdahalenin önüne geçmiş olacaklardı. Çünkü Türkiye sınırındaki terör devletiyle meşgul olmak zorunda kalacaktı ve ani durumlarda müdahale edemeyecekti orayı aşıp da. Yaptığımız sınır ötesi harekatlarla bu planı yerle bir ettik. Artık böyle bir ihtimal yok. Peki o zaman Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeni bir koridora izin vermeyiz derken kastettiği yeni koridor hangisi? İşte burada İsrail'in yeni planı devreye giriyor. Şu an PYD'nin İsrail desteği almasını sağlayan ve Suriye'nin yeni yönetimiyle anlaşmalarını engelleyen koridor planı bu. Aynı şekilde İsrail'in sınırlarından Suriye'nin güneyine girmeye çalışması da bu planın ilk adımları için yapılıyor. Oluşturmaya çalıştıkları koridorun, yani planın adı Davut Koridoru. Suriye'nin güneyinde Golan Tepelerinden Irak'a kadar ilerleyecek bir koridor kurmayı hedefliyorlar. Bu koridor yine daha önce hayal ettikleri gibi PKK'nın kontrolünde olacak ve PKK Irak'taki güçleriyle birlikte buradan denize ulaşabilecek. İsrail de bu şekilde Türkiye'nin Suriye'deki etkisini zayıflatırken Suriye'ye de meşgul olmak zorunda olacağı bir konu vermiş olacak. Özellikle Suriye'nin eski lideri Esad'ın devrilmesiyle birlikte el altından ortaklık yaptıkları uyuşturucu Kaptagon ticareti son bulmuştu. İşte bu koridorla birlikte o ticareti de yeniden canlandıracaklar. Tabii ki daha da önemlisi, İsrail bu şekilde Büyük İsrail hayaline bir adım daha yaklaşmış olacak. Bu mümkün mü derseniz, eğer Suriye yönetimi tek başına kalsaydı mümkündü. Adamlar şu an sıfırdan bir ülke kuruyorlar. Devirdikleri Esad gitmeden önce bütün askeri altyapının haritasını İsrail'e verdi ve İsrail bu noktaları birer birer vurdu. Yani eski devletten kayda değer bir askeri altyapı devralamadılar. Böyle bir ortamda İsrail'le baş etmeleri elbette mümkün değil. Ama bu konuda sıkıntıları yok çünkü Türkiye yanlarında. Ve işte Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni bir koridora müsaade etmeyeceğiz derken Davut Koridoru'nu engelleyeceğimizi, buna göz yummayacağımızı açıkça ilan etti. Türkiye'nin önem verdiği bu olay elbette gerçekleşemez. Artık bu konu İsrail için kapanmak zorunda. Elbette şanslarını deneyecekler. Ama zaten Türkiye'nin karşısında kim varsa bugüne kadar hep şansını denedi ve hiçbiri başarılı olamadı. ABD ile ortaklaşa yaptıkları, hatta Rusya'nın bile korumaya çalıştığı kuzeydeki koridor planını bile gerçekleştirememişler ki buna Türkiye mümkün değil, müsaade etmez. Bir de Türkiye'nin desteğiyle Suriye yeni bir ordu inşa edecek ve bu ordu günden güne daha da güçlenecek. Yani günden güne Davut Koridoru daha da uzaklaşan bir hayale dönüşecek. Yani konuyu kısaca özetlemek gerekirse Türkiye yine tek başına hareket edecek. Ama yine Türkiye ne isterse o olacak. Çünkü onların hayal ettiği yere bizim kudretimiz ulaşır. Bugüne kadar hep ulaştı. Allah'a emanet olun.